Allah Subhanahu wa taala meletakkan kejayaan dalam agama dan kegagalan dalam selain agama. Kejayaan tidak terletak dalam kebendaan-kebendaan. Allah Subhanahu wa taala yang memberi kejayaan dan manusia yang menerima. Tetapi manusia tidak melihat hakikat kejayaan. Zahirnya nampak kejayaan dalam kebendaan, tetapi hakikatnya Allah Subhanahu wa taala meletakkan dalam amalan-amalan agama. Kejayaan dalam harta benda hanya suatu penipuan. Kejayaan yang Allah Subhanahu wa taala letakkan dalam amalan-amalan agama dan kegagalan yang bertentangan dengan agama adalah tersembunyi, sebagaimana tersembunyinya surga dan neraka. Janji-janji Allah Subhanahu wa taala tentang amalan-amalan yang baik kita perolehi dari halaqah-halaqah taklim. Perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala sembunyikan dalam amalan sholat, puasa, takwa dan lain-lain, memberi kejayaan di dunia dan akhirat. Dalam korek api tersembunyi api, di belakang api tersembunyi nasi biryani untuk 5.000 orang. Juga tersembunyi satu gudang dan berjuta-juta rupiah harta benda yang akan musnah. Begitu juga jika anggota kita dapat digunakan mengikuti kehendak Allah Subhanahu wa taala dengan betul, maka di belakang mereka tersembunyi janji-janji Allah Subhanahu wa taala di surga, bidadari dan sebagainya. Jika seseorang mati tanpa iman, kehidupan di neraka ditetapkan selama-lamanya. Semua kehidupan selepas kita mati semuanya tersembunyi. Itulah yang dinamakan iman bil ghaib. Harta benda seperti lipan atau anggur dalam kaca, tidak dapat memberi manfaat atau mudarat. Oleh karena manusia tidak dapat melihat kejayaan dalam amalan, maka manusia berusaha untuk kebendaan. Jika amal manusia itu baik, walaupun ia dalam kemiskinan, maka ia berjaya. Apa itu amalan agama? Kita amalkan perintah Allah Subhanahu wa taala mengikuti cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara sahabat-sahabat terkemuka ada juga yang bertani dan berniaga, tetapi itu juga untuk usaha agama. Seseorang yang makan makanan bergizi, ia akan menjadi kuat dan sehat. Tetapi jika di samping itu ia juga makan racun sedikit-sedikit, maka manfaat zat itu semuanya habis. Begitu juga dengan amalan-amalan agama. Amalan-amalan buruk dapat memusnahkan amalan baik. Bagaimana amalan-amalan agama dapat wujud? Amalan agama dapat wujud dengan usaha. Selepas usaha baru datang hasil. Jihad artinya bersusah payah. Ya, bermaksud belajar juga, berperang juga dan sebagainya, mengikuti keadaan-keadaan tertentu. Usaha itu harus pula usaha yang betul. Usaha yang tidak betul tidak dapat hasil. Kita tak dapat mengubah hati siapapun, termasuk hati kita. Kita tidak bisa memberi hidayah kepada siapapun. Hidayah dapat diperoleh dengan usaha yang ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala akan memberi hidayah pada hati-hati yang ingin hidayah. Usaha kita adalah untuk mendapatkan hidayah, tetapi untuk memberi hidayah adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Segala hasil akan datang melalui usaha. Bila kita berusaha, bantuan Allah Subhanahu wa taala akan datang dan agama akan hidup. Tetapi cara yang digunakan hendaklah cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat radhiyallahu anhum. Jika tidak, maka hidayah dan kejayaan tidak akan datang. Asal usaha adalah ke atas kalimah dan sholat. Nah, dari sini baru timbul taklim, zikir, akhlak dan ikhlas. Atas semua perkara ini perlu hijrah. Sebagaimana sahabat-sahabat buat hijrah. Waktu itu fardu, sekarang tidak fardu. Fardu ketika itu ia tinggalkan Mekah
pergi ke Madinah untuk seumur hidup. Selepas itu hijrah adalah sementara. Kita ambil semua orang untuk usaha agama. Kita tidak mampu mendidik tuan-tuan sekalian jadi macam Jibril baru hendak membuat usaha agama. Maka kita keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala walau apapun keadaan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh sahabat keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun. Jika kita tidak terima orang luar, tidak terima orang lain, dan usaha untuk orang kita saja, ini adalah asbab tercabutnya tiang-tiang agama. Manusia tidak akan mendapat hidayah jika hati tidak ingin kepada hidayah, walaupun dia istri atau anak seorang nabi. Banyak orang Mekah tahu bahwa Muhammad SAW adalah Rasul Allah dan Nabi, tapi hati mereka degil dan tiada keinginan untuk hidayah. Apa yang degil? Karena asobiyah, dan kebanyakan peperangan yang terjadi disebabkan asobiyah. Abu Jahal dikecualikan dari hidayah bukan karena ia tidak tahu kerasulan Muhammad SAW. Abu Jahal dan Abu Sufyan mendengar Nabi membaca Al-Quran di Ka'bah karena tertarik kepadanya, tapi degil dan tidak ingin hidayah. Dari kecil hingga akhir hayat kita perlu usaha atas Al-Quran. Pertama, lafaz dan tajwid harus betul. Yang kedua, paham maknanya. Yang ketiga, amalkan isinya. Dan yang keempat, dakwah orang kepada Al-Quran. Dakwah kepada Al-Quran adalah tanggung jawab semua umat. Kalau kita hendak mengamalkan Al-Quran, hendaklah kita selalu bertanya kepada alim ulama kita. Kalau manusia mengamalkan Al-Quran, maka Al-Quran keluar dari kertas dan masuk dalam diri manusia. Ayat-ayat hukum, ahkam dalam Al-Quran sedikit, tetapi banyak ayat yang membentuk fikir dan membimbing manusia ke arah Islam. Tentang hukum, ahkam, maka ini bukan saja tanggung jawab alim ulama, tapi tanggung jawab untuk menghidupkan Al-Quran adalah untuk semua. Satu kesilapan kita adalah kita selalu memandang kerja yang telah kita buat dan tidak pandang kerja yang harus kita laksanakan. Oleh karena banyak orang yang tidak ikut agama, maka kita memerlukan lagi lebih banyak orang yang membuat usaha. Misalnya 1 sendok gula dapat memaniskan 1 cawan air. Tetapi bila 1 sendok gula dimasukkan ke dalam 1 kulah air, maka tidak akan terasa manis. Zaman sahabat, mereka menganggap usaha ini kerja mereka, dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala pun diberi dengan serta-merta. Saudara-saudara yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, usaha dakwah yang sedang kita buat sekarang adalah usaha anbiya alaihimussalam. Yang penting sekarang kita selesaikan kerja-kerja kita. Allah Subhanahu wa taala hijrahkan sahabat-sahabat ke Madinah, dan mereka terima orang luar dan menganggap sebagai saudara sendiri. Saudara-saudara yang muliakan Allah, hari ini kita ada sifat perkauman. Dalam setiap peringkat dari negara sampai ke kampung-kampung, orang Ansor hendak memberi harta pada orang Muhajirin, tetapi orang Muhajirin tidak mau karena mereka mengatakan bahwa kami tinggalkan harta kami untuk Allah Subhanahu wa taala, dan kami bukan datang untuk mengambil harta kalian. Tingkah laku kita terhadap orang Islam bergantung kepada sejauh mana keislaman kita. 3 perkara kita harus usaha: yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kedua yakin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang ketiga usaha atas agama. Mengusahakan agama wujud dalam kehidupan kita. Keputusan Allah Subhanahu wa taala akan berubah jika kita membuat usaha yang akan mengubah keputusan Allah Subhanahu wa taala. Dari ayat Al-Qur'an
Kalau cinta 8 perkara lebih dari 3 perkara, maka tunggulah keputusan Allah Subhanahu wa taala. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Apa itu yang 8 perkara? Ibu, bapak. Yang kedua istri, 3 anak, 4 adik beradik, 5 saudara dan kaum, 6 perniagaan, 7 harta benda, dan 8 rumah. Allah Subhanahu wa taala tidak menyuruh memusnahkan cinta 8 perkara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bagaimana cinta istri, anak, cucu dan saudara. Allah Subhanahu wa taala juga tidak menyuruh mengurangkan dan juga tidak melebihkan cinta kepada mereka, melebihi cinta kepada Allah, Rasul, dan usaha atas agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala atas 8 perkara ini, bermakna kita cinta Allah Subhanahu wa taala melebihi dari 8 perkara. Jika membawa hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas 8 perkara, berarti kita cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi dari 8 perkara. Dan 8 perkara ini jangan menghalangi kita keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Anda mencintai 3 perkara dari 8 perkara? Biasanya jika waktu yang banyak digunakan untuk sesuatu perkara, maka cinta kita terhadap hal tersebut akan bertambah. Saya tidak mengatakan kurangi waktu dengan 8 perkara sehingga tak ada waktu untuk 8 perkara itu. Tetapi yang penting perintah Allah Subhanahu wa taala mesti dilaksanakan dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti dibawa dalam 8 perkara. Jika disuruh memilih antara 8 perkara dengan 3 perkara, maka kita harus mengutamakan yang 3 perkara. Hari ini di kalangan pekerja dakwah pun ada asobiyah. Asobiyah lah yang menyebabkan orang Islam sendiri sanggup membunuh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Kisah Sa'ad bin Mu'adz membuat keputusan terhadap Bani Quraisyah merupakan contoh bagaimana sahabat tidak bersifat asobiyah. Keputusannya bukan untuk kaum atau kawan, tetapi keputusan untuk Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala kemusnahan perkara-perkara yang baik adalah dikarenakan asobiyah. Kemusnahan umat Islam, perpecahan umat Islam dan negara-negara Islam karena asobiyah. Janganlah tuan-tuan menghancurkan usaha tabligh ini, usaha dakwah ini dengan asobiyah.